Дзӕуджыхъӕуы Николаевы номыл уынджы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындурон цалцӕг. Бӕстыхайыл 60 азӕй фылдӕр цӕуы. Цалцӕггонд никуы уыд. Цард тагъд ис, хӕдзары ддаг бакаст дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд, къултӕ ӕрзгъӕлдысты. Объектыл куыд бакуыстой, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕ 60 азы нӕ цыдысты. Ныртӕккӕ бӕстыхайы ӕддаг бакаст саив ис. Николаевы номыл уынджы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Бынӕттон цӕрджытӕ йын аргъ скодтой. У нас, когда было объявление, было написано. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд къулыл ныхӕстӕй федтам информацион сыф гыццыл бабыхсут, зӕгъгӕ. Мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, зӕрдӕйӕн ӕхсызгон чи у, ахӕм райдзаст хӕдзар федтам. Уарынты рӕстӕг-иу къӕвдайы дон царӕй ӕрхъардта цӕрджыты фатертӕм. Ныртӕккӕ ацы фарста фӕстейы аззад, хӕдзары сӕр ногӕй раивтой, уыимӕ ма хӕрзхъӕд ӕрмӕгӕй. Нал тӕдзы, фӕлӕ зӕронд йедтӕ баззадысты, доны фӕдтӕ. Ныр ӕртӕккӕ бузныг, ӕппӕты разӕй сӕр кӕй баивтой, уый. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ хой нын кӕй скодтой. Ам цӕрын уже тагъд 60 азы. Сног кодтой бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр, барӕсугъд кодтой хӕдзарӕн йӕ декоративон аркӕтӕ ӕмӕ фатертӕн сӕ балкъонтӕ. Алы рӕтты ӕзгъӕлгӕ чи кодта, уыцы хӕдзар ныр у тынг аив. Бирӕ рӕстӕг ӕвзӕрстой бӕстыхай цавӕр хуыз уыдзӕн, уый дӕр. Ныртӕккӕ хӕдзары къултӕ ӕмӕ балкъонтӕ сты иу хуызмӕ гӕсгӕ арӕзт. Хӕдзары фасад ахорынмӕ куы хъавыдыстӕм, уӕд бафарстам дизайнерты, куыд ӕй скӕнӕм, цӕмӕй йӕ сахорӕм. Мӕнӕн дизайнертӕ сарӕзтой проект. Уыцы проектмӕ гӕсгӕ хӕдзарӕн йӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг уӕладзыг хъуамӕ ахуырст ӕрцыдаиккой иу хуызӕй. Фыццаг уӕладзыг та гыццыл тардӕрӕй. Фӕлӕ йӕ уже куы сныв кодтой, уӕд ӕм ӕркастыстӕм, Ме бамбӕрстам цыдӕр дзы нӕ фаг кӕны, уый. Мӕ ма йын уӕд мӕнӕ йӕ цокольный хай чи у, уый ӕндӕр хуызӕй сахуырстам. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕмӕй хуыздӕр фидау. Хӕдзар бындурон цалцӕг кӕнын райдыдтой ивгъуыд аз. Цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ногӕй баивтой бахизӕны дуар, рудзгуытӕ ӕмӕ бахизӕнты сӕртӕ. Естественно, мы под кабель канал. Электрон тыхы кабель фӕбынӕй кодтой, кӕртмӕ бацӕуӕны дуӕрттӕ цы цӕджындзтыл фидаргонд уыдысты, уыдон сцалцӕг кодтой. Уымӕй уӕлдай ма цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ бирӕфатерон хӕдзары фараст рудзынджы баивтой. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц китайаг фӕзы сног кӕнын ноджы ӕртӕ цӕрӕн бынаты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц регионалон программӕмӕ гӕсгӕ. Дыууын иу хӕдзары сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты. Сӕ иумӕйаг аргъ 74 милуан сомы. Параллельно региональным операторам по капитальному ремонту Уыцы-иу рӕстӕг ма регионалон оператор 32 хӕдзарӕн электрон хуызы расидт аукцион. Уыдонӕй дыууын азтӕн снысан кодтам арӕзтадон куыстуат. Куыстытӕ дзы ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Хӕдзар бындурон цалцӕг кӕцы аз ӕрцӕудзӕн, уый базонын йӕ бон алкӕмӕн дӕр у. Уый тыххӕй хъӕуы бындурон цалцӕджы фонды сӕрмагонд сайтмӕ бахизын, фӕнысан кӕнын дзы хъӕуы горӕт, уынг ӕмӕ хӕдзары номыр. Программӕ уайтагъд сбӕлвырд кӕндзӕн, хӕдзар кӕцы азы сарӕзтой, цӕрджыты хӕстӕ бындурон цалцӕгӕн ӕмӕ йӕ кӕд сцалцӕг кӕндзысты, уый дӕр. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ.